Kuv ua ib siab yuav poj niam lawm os ib tsoom me phooj ywg sawv daws, qhov no yog kuv xaws khaub ncaws rau kuv thiab kuv tus poj niam na. Leej twg xav paub hais tias kuv tus poj niam zoo ua li cas no ces saib tag kuv daim video ntawm no ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Twb tau li hais tias 21 xyoo lawm ces xyoo no txiav txim siab yuav poj niam lawm tiag ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nag hmo kuv nyuam qhuav yuav xwb os na, es nej xav pom no ces saib kom tag lauj. Ntawm no yog kuv xaws ob cev khaub ncaws rau wb ntag na. Tam sim no yuav yuav poj niam ces yus xaws yus ib leeg xwb tiag. Kuv tus poj niam ces nws muaj li hais tias 18 xyoo kiag lawm na ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Lam tso dag tso luag li no rau nej sawv daws xwb os, tiag tiag ces nws tsuas yog npau suav xwb, nws tsis yog tiag nawb. Cov hluas nraug uas zoo li kuv no ces cov hluas nkauj nws xyeej xyeej tsis muaj leej twg yuav li os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tsuas yog hais tias yuav ho npau suav xwb, es saum neej no ces tsis muaj nawb. Es yog hais tias leej twg xav tau khaub ncaws ntawm kuv yog ab qub no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv. Txij li lub peb hlis mus kuv mam li nyiam nrog nawb, vim hais tias ib zaug no koom tis Zos Hees lawv twb tsis ua hauj lwm lawm ces kuv xav tsis tau sau nej lawm na yog. Leej twg xav tau ces sau ntawv tuaj rau kuv yog ab qub na. Zaum no kuv tus mais ces nws yog hais tias kuv txhais tes ces nws kuj zoo zoo nkauj thiab na yog. Leej twg xav tau ces sau ntawv kiag tuaj rau na.